Ac nôl i cornel bach pwysig yn y prif gylch i gael mwynhau tyma bach o'r beirniadu y Ceffylau Gwedd. Fe gelon ni olwg yn gynharach yn y bore. Ac wy'n deall bod ni yn mynd i gael golwg ar y Pencampwriaeth o'r ceffylau hyn. Ie wir, ac yn beirniadu'r adran yma, eleni mae John Etches o Wiburn Hill Farm yn Derbyshire. Felly enw cyfarwydd iawn ym myd y Ceffylau Gwedd. Ac ni ar hyn o bryd, fel nes i sôn Rob, yn edrych ar y Pencampwriaeth yn yr adran yma, sef y Ceffylau Gwedd. Ie, Pencampwriaeth yw e, wy'n deall yn cerdded yn y pellter. Mae yna Bethany i J&T Plefin Edge, y perchynog. Wrth gwrs, wrth beirniadu'r adran hyn mewn llaw, fe gewn nhw gerdded, fe gewn nhw drot, a dyna fe yn dyfe. Dyna'r camau sy'n bwysig. Mae'r handler yn gallu symud yn ddafyd wrth i acsiwn e. Gofyn bod. Mae dipyn o gam yn perthyn i'r Ceffylau Gwedd. Mae'n os felly mae rhaid bod dipyn o gam i'r un sy'n dangos hefyd. O, swir. So dyna ni, mae yna Bethany. Eboles 2 flwydd, dwi'n credu oedd hon. Felly wedi cael ei magu gan Plefin Edge, y teulu hynny, y tad Marieth Major a'r fam Manna Macbeth. Tipyn bach o waith yn paratoi'r cyfle hyn. Mae seis nhw'n un beth, ond wrth gwrs y plethu yr ebanau. Dyna beth maen nhw'n neud, wy'n deall yn dyfe. Plethu fe mewn i'r mwng ar y gwddwg a'r pishin cwt. I'r beirniad yn rhoi ddwylo lawr y goes ôl. Nes i sylwi bod yn cyffwrdd ar siwrlen neu'r macsen, sef y blew ar y gos. Bosib i weld ar pa fath o safon yw e bosib. Gyda'r Brydau Cymreig wyt ti eisiau i'r ffeather neu'r siwrlen neu'r facsen i fod yn ffein iawn, fel melfed bron. Os gwni os yw'r un peth yn wir am y Ceffylau Gwedd hefyd, ond yn amlwg gyda'r Ceffylau Gwedd mae yna dipyn yn fwy o siwrlen. Wyt ti'n gweld yn y copiau weithiau bod yna ambell i gobyn gyda lot fwy o siwrlen na'r llall, a bosib bod hynny o ganlyniad i wad y Shire yn y copiau Cymreig nôl yn bell. Caberllan, Germachynlleth, Edward Tudor Jones yn arddangos. Dwi'n meddwl mae Caberllan Blackjack yw'r ceffyl yma. Tad Fifield Jack of Diamonds a'r fam Heinton Roxana. O'r dosbarth y merch 2 blwydd, neu dros 2 blwydd. Rhaseg fach yn aros i amser. Wel, dim o'r fach, wrth gwrs. Na, does dim byd yn fach am y ceffyl yma. Wrth gweld yr ebol anferth ar ei ochr i. Dwi'n meddwl gyda'r adran, mae traddodiad yn bwysig iawn yn dywe. Y ffordd maen nhw'n paratoi'r ceffylau ar y drychiad hynny, y pictiwr. Un peth dwi'n sylwi hefyd, wyt ti'n gweld dan y gen, mae'r blew, dyn nhw'n torri'r blew o gwbl, oherwydd bod yn rhan o'r traddodiad yn dywe. Gyda'r Brydau Cymreig, fydde ti fel arfer yn cael gwared y blew hynny, ond y wisgeren, fel maen nhw'n galw i. Ond yn amlwg gyda'r adran yma, dyw e ddim yn addas i dorri'r blew hynny. O ti'n siarad am y trad ar y carn o beth dwi'n deall. Mae fe tyma bach o fwy o drwch yn drwchus, achos wrth gwrs gweithio'n y ceia yma nhw yn y mwd ar glaw. A dyma ni, fe gadewon ni'r Ceffylau Gwedd i'r beirniad Mr Etches i wneud ei waith yn penderfynu ar y Pencampwriaeth. Ydy, a mae'r ribanau yn cael ei rhoi. Mr Etches. Siglo llaw fyd.
Gan is Pencampwr yw Deerfield i, yna fe, o Edward Tudor-Jones. Ie, na fod yr un sy'n gil Pencampwr. Ni'n siŵr pwy sydd yn mynd ar Pencampwriaeth ar hyn o bryd, ond yn sicr Edward Tudor-Jones, Caeberllan Black Jack sydd yn mynd ar gil Pencampwriaeth. Ie, march wrth gwrs dros dwy o oedran. Dros doi. Wy'n credu taw y march un sydd wedi cael y Pencampwriaeth, ond fe gewn ni weld. Dyna'r canlyniadau Pencampwr i Ceffylau Gwedd. O ni na, wyt ti'n reit, ie. A wrth gwrs mae'r rhaid gweud bod gystadleuaeth hyn yn cynnig y tocyn air i Sioe Ceffylau flwyddyn fyd. So wrth ennill y dosbarth hyn, bydd Edward wedi cael tocyn bach i fynd mlaen i Sioe Ceffylau flwyddyn ar diwedd yn yr Hydref. Mr Etches wedi cael tipyn bach o waith ac dosbarthu da wy'n deall yn y Ceffylau Gwedd. Felly'r Pencampwriaeth eleni mynd i Jonathan Worthington. Des Brooks Alfred, dwi'n meddwl. Eiddo Mr Jonathan Worthington, fel eithon ni sôn. Da iawn ti. Felly, llongyfarchiadau mawr iddyn nhw, gyda Edward Tudor-Jones yn mynd ar gil Pencampwriaeth. Caeberllan Black Jack. A dyna ni 1961. Os ydych chi gydre gyda catalog y Pencampwr o'r Ceffylau Gwedd. A hynny yw Des Brooks. Ac dyna fe, march ifanc wy'n deall yw e. I'r perchynog Jonathan Worthington. Ac enw grand o yn dweud Des Brooks Sir Alfred. Mae'n heiddi cael enw bonheddig yn dweud. A tipyn o uchder i feddwl am ei seisau. Wedi cael ei fagu gyda Mr J.G. Stanley. Ac Catw Welsh Challenger y march a Des Brooks Countess. Jonathan Worthington yn ei drafod e.